Adeolinda Maria Melap iha defisiénsia fízika. Durante ne'e uza de'it karosa tanba família la iha kbiit sosa kadeira roda. Adeolinda Maria Melap moris iha loron 2 fulan Maiu tinan 2000 iha aldeia Welnanoe, suku Suniufe, sub-rejiaun Nitibe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Adeolinda hanesan ema ho defisiénsia durante tinan barak, tuur de'it iha gerobak ne'ebé prepara husi nia aman, nune'e bele fasilita nia bá-mai iha uma laran no mós bá hariis-fatin. Adeolinda oan husi Martinho Melap no Filomena Taek husu governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu apoia netik kadeira roda hodi fasilita nia atu halo movimentu. Matan-na'in, matan-na'in tau matan-uin, fene ot anak ka, fene ajuda be in oinsá. Nu'udar inan kontente tanba labarik ne'e agora bele hetan ona ninia sertidaun RDTL, ho ida-ne'e amá rasik bele utiliza hodi bá oin atu bá husu sosiál, atu husu apoiu. Tanba durante ne'e labarik iha uma de'it. Ita fó hatais nia, ita fó hariis nia, i soe liur ki'ik liur boot, iha uma laran de'it, ita mak sei tau matan. Ne'ebé ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ida ba sira, para sira bele bá husu kadeira ka, husu kadeira roda ka, ou sasán ajuda ruma ne'ebé bele fó ba ita-nia oan ida-ne'e. Agora daudaun hetan ona apoiu, apoiu ne'e ba uma kbiit laek, ne'ebé la alin ne'e konsege hetan ida. I xefe suku foun sira seidauk hatama proposta, maibé seidauk informa atu ba oin prosesu oinsá, maibé xefe suku tuan sira pernah hatama ona. Fe ka uta tebe ni au xefe iha na in, na tama na on u sosiál. Sekretária Rejionál Adjunta Prezidente Autoridade Asuntu Reforsu Institusionál orienta kedas xefe suku atu hatama pedidu ba Sekretáriu Rejionál Edukasaun Solidariedade Sosiál atu fasilita kadeira roda ida ba Adeolinda. Jestu ida ne'ebé maka Ministériu da Justisa halo mai iha RAEOA ne'e, la'ós ba labarik sira de'it, maibé ba defisiente hotu, inklui defisiente. Ohin ita haree rasik, ohin GMN halo kobertura ba alin feto ne'ebé maka hetan defisiente, nia kuaze tinan boot ona mak foin hetan direitu ida-ne'e. I ha'u mós ohin haree katak la'ós ami lakohi atu haree ba oin, maibé ami ohin ha'u fó kedas atensaun ba xefe de suku. Atu halo kedas pedidu ida mai autoridade, liuliu Sekretáriu Rejionál de Edukasaun Solidariedade Sosiál, para atu bele fasilita kadeira roda ida ba nia para nia bele tuur. Tanba nia idade ona, maibé nia sei tuur fali karosa. Ita hotu ohin haree, ha'u mós triste, maibé ita komu ohin mak ha'u mós haree, ha'u dehan kedas, la'ós ohin ne'ebá kedas, ha'u dehan kedas ba xefe de suku para atu halo proposta mai Sekretáriu Rejionál da Edukasaun Solidariedade Sosiál para bele apoiu kadeira ida ba nia para nia bele saida, bele ajuda ba nia para uza. Tanba ne'e mak ita fó uluk lai sertidaun moris ne'e. Ne'e sertidaun moris ne'e mak sei hatudu ba nia para nia atu hetan ajuda sira-ne'e, subsídiu sira-ne'e. Nia iha ona sertidaun moris ida ohin nia simu ne'e. Hodi ida-ne'e mak nia sei aprezenta ba xefe de suku, lori mai autoridade, para nia bele hetan direitu ba subsídiu ba hanesan defisiente nian. Tanba Ministériu Solidariedade Sosiál ne'e haree asuntu sira-ne'e hotu kedas. Fiar katak nia aprezenta, pasti nia sei hetan ajuda husi Estadu, husi governu. Adeolinda ho idade 22, hetan ona sertidaun moris iha loron 19 fulan Dezembru tinan 2022, wainhira ekipa rejistu móvel husi Ministériu Justisa no ekipa rejistu sivíl notariadu RAEOA identifika. Tanba ne'e, Adeolinda nia inan-aman agradese ba governu liuhusi Ministériu Justisa, tanba husi sertidaun moris ne'e bele fasilita no kompleta nia dokumentu atu hatama ba MSSI RAEOA, nune'e bele hetan kadeira roda no ajuda seluk tan. Efigénia Babu, Agostinho da Costa, GMN.